No, kolmveerand aega oli mäng päris tasavägine. Tuli see ka endale üllatuseks. Eks see oli esimeses sekundis tegelikult näha, et kerge mäng siit ei tule. Eks me olime nii-öelda ise enda vaenlased. Kui me ikka korralikult ei valmista, korralikult ei keskendu, selles mõttes nagu 100%-liselt, siis on tulemus kohe tabloo peal näha ka. Me peaksime ikkagi olema Raplast nagu vähe rohkem paremat praegusel hetkel, kui skoor seda mängu lõpetes näitas. No, räägi viimasel veerandajal ja kolmanda veerandajal lõpus, millega mängu vastasel ära lõhkusite? No, ma ei oskagi ühtegi siis taktikalist nagu põhjust nagu tuua, et no, pigem lihtsalt oleme ausad, et meil on natuke kõrgema klassiga mängija, et eks vaikselt tasab isi nagu see läks, aga see niimoodi auguga ei läinudki, et mingi konkreetse sport ei olnud, et ta seal kolmanda veeranda lõpus ja neljandal hakkas vaikselt kärisema ja lõpuks jõudis seal mingi 20 võibolla isegi, et aga no, ma ütlen, et see on me peame juba esimesest minutist niimoodi mängima, nagu viimased 15 minutit. Et teil oligi nüüd Valga ja Rapla vastu olid üksed kohuslikud võidud treeningmängud enne vastuoa ja kõige tähtsamat kohtumist veel või? Mis laupäeval on nüüd Balti liigas, et kuidas praegu emotsioonid selle suhtes on? Noh, ma pean ausalt tunnistama, et võistkond on paremas seisus olnud, et nii, et see Tartu mäng nagu tõmbas nagu üpriski masti maha, et me nagu isenest ei mänginud pahast, aga et ikkagi liiga vähe punkte Tartu vastu ja põhimõtteliselt olime juba nagu loodse minetanud, et jõuda Balti liiga playoffi, aga need lätlased ulatsid meile abikäe ja nüüd me peame ennast kokku võtma ega midagi, et natuke kehvast võibolla oli, et need kaks mängu siin vahepeal oli, sest trenni me teha ei saanud, eile olime bussis, olime Jõhvis ja täna jälle mäng, nii et homme peab ka nagu vaatama väga nagu rahulikult, et reedel juba sõidame Riiga või sinna Valmerasse, et ega ta kerge ei ole, aga noh, oleme harjunud võibolla juba, et meil juba lugesime kokku, et 72 mängu juba olnud see juba koos kontrollmängudega, et ega ta lihtne ei ole, oleme ausalt. Riobet.